sgìth, gus an cuimhnich mi gur mise Coinneach, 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 ò, Coinneach. Seo mi. Trobhadaibh, dè mu dheidhinn sgeulachd? Nuair nach robh Coinneach ach 3 bliadhna a dh'aois, chaidh e chun a' chladaich airson a' chiad uair. 'S i an sgeulachd an-diugh, Coinneach aig a' chladach. Bha Coinneach agus a theaghlach air saor-làithean a' dol chun a' chladaich airson a' chiad turas. Cladach, cladach, a' dol chun a' chladaich. Coinneach, Anna, èistibh! Dè th' ann? Sin fuaim na mara. Seo sinn ann, ma-thà. Bha Coinneach dìreach air bhioran faighinn sìos chun a' chladaich. Ò, seall, a Mhamaidh, a' mhuir. Tha sin ceart, a Choinnich, agus coimhead a' ghrian, feumaidh tu rud dhe seo. Yeah! Ò, ò, tha sin diogalach. Ò! Ta-ta! Sin e, nì sin an gnothach. 'S e deagh àite a tha seo. Dìreach an uisge, a Choinnich. Ha, ha! Cha b' urrainn do Choinneach snàmh, ach le grèim teann air a làimh aig Dadaidh, ruith iad a-staigh dhan. Ò, tha seo fuar! Ò, fàsaidh tu cleachdte ris an ceart. Ò, ò. Ah! B' fhìor thoil le Coinneach picnic, ach b' e am picnic seo air a' chladach a b' fheàrr buileach. Bha gainmheach air a dhol air a phìos aige. Càit, a Mhamaidh? Ha! Uill! Hey, sin am pìos agamsa! Hello. Dh'fhalbh Coinneach tarsainn na tràghad còmhla ris a' chrùbag, 's thàinig iad gu lòn beag a bha loma-làn de bheathaichean-mara. Mar crosgag, each-mara agus conán-mara. Ow! Cò tha ag iarraidh caisteal gainmhich a thogail? Mise, mise! Tha mhath! Càit, Anna? Mar seo is mar seo. Ò! Mamaidh, Dhadaidh, seallaibh! Nuair a thig an làn, 's fheàrr dhuinne a bhith a' falbh. An caisteal agam! Uill, tillidh sinn a-màireach 's togaidh sinn caisteal eile. Agus tillidh sinn an ath latha, agus an ath latha, agus an ath latha, agus an ath latha, agus an ath latha.